18 Bidhan Sabha khomota phaikha, tabuk chini ata Prem tongo, bobo Kanchanpur ni representative chini IPFT ni MLA tongo. 18 bo khomota phaikha, Mizoram ni hoite Reang rwkhlai rohorjaknai rokno Tripura bo prai 20 theke 25 bosor borok thalik bwlai bai, segun bwlai bai, bolongni botwi bo tha rok phulaiwi chalaiwi 20-25 bosor laikha. 10 kg mairung bakjak hwnkhe bono se 50 jon bagwi chalainani, 70 jon bagwi chalainani. Kintu CPM ni jorao omo hai chini Kanchanpur ni takhuk bukhuk Reang rok Mizoram ni rwkhlai rohorjaknai rokno Tripura o permanent borokno tongnani jaga resident hwnwi ekjon Tiprasa GMP neta rok kok saya. Charan Singh Debbarma khomota o achuk kha. BJP bai IPFT khomota achukma loge loge Tripura ni Honorable Chief Minister, Pratham Chief Minister Biplab Kumar Deb ni netritwe Home Minister ni thani proposal rohorwi IPFT ni Cabinet Minister rok bai salaiwi solution khlai rwkha, borokno Tripura o no permanent citizenship ma rwsinai, borok Tripura ni no sajak tongmani, Tripura o no nok tangnani wngthok, Tripura sorkar ni no sujog subida manani wngthok, Tripura o no borokni voter right ni odhikar manani wngthok, hai hwnwi prai 30-40 hajar Reang rokno tabuk Tripura o borokno permanent basinda swnamwi rwkha. Obo khe NC Debbarma ni bul wngkha.